Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 16 anbak kahelo Inglong ahavar along kedo amumar atum aphan lo kepathekji aphan Lokhiram Rongphar arong along Upper Degrum LP School kedamtang 1948 aningkan kimrang ponlo. Karbi Anglong District along kadokave Development Block 11 do. Laso angbong pen Nilip Development Block henlo kepaphidun nei mate kachingthur avarsai kelongdunde neilo. Lasonsi Inglong arlo kedo arat atum methang methang asomar atum aphan non akai toklang mate lo kethek kachepate akai along osomar atum aphan kepathek kepacharlidunji aphan tebokhet thoi ahin an kedam kevang kahelo kesung lapen private school along anam keso pen kachetoidun un-e mate kepadun ajakong kadure ajok penang an atum ke labangso a-school alongsi methang methang asomar atum aphan chetoidun bomlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak arat atum aphan kanghon kangjinso pen Karbi Anglong along Inglong kedo lapen thoi kedo, rongsopi kedo lapen Inglong arlo thepai thereng kedo arat atum osomar atum aphan pu panongsi Upper Degrum LP School kedamtang 1948 aningkan kimsi aningkan ningkan ta pusi thanpon bomsi apor padam bomlo. Bonta non apor labangso school keban parpik ajok ahem asarnung anta herai keklo ahut lote kanahok mate kevak pen non malom arve kejang pen arve kili asonsi dolo. Neli ke non amat single teacher hisap lo, headmaster ta neli lo, lapen BLO akam ta neli lo. Laso pen aphrang ke ABLO ta neli klemdun nanglang. Lasi dak kecherap ason amaster nangtoidun thekji ma pusi chiningri. Nangli BLO asai keklem nang ningkan ko-an bak dopo pining pen ke? Pining pen an ke neli ningkan 8 bak klem nanglo ke dei. Oh. Te la-an ta nangli BLO asai dak klem pu lo kethan akam ta nangli klemlo dei. Klemlo. Assistant ta ave ke dei. Assistant ta ave. Kedamtang an ke dei. Oi, kedamtang alomso dopo la komanik siksa ko damsoji ason do. Ta. Non amat labangso a-school along kitun kedang ahem kave pen chenglok, boundary wall, network lapen class 1 pen class 5 an kadokave bang 20 sose kecharli osomar do. Bonta thanbang aphan lo kethan asai chot kalisi penang pen ningkan 10 bak dolo BLO asai ta klem nangbom. Lasi laso school along prapjin pen thanbang anghoi nangpabatpi asonte asap akejoi muchot doji. Lapen ason ason akesung do-an ta KAAC ahin pen nanglangpon tha pusi pherangke athengno Headmaster Rajen Rongphar pen choningri ponthu. Keduk kesung ke non amat ke nelitum ke kechetheklong lalo. La midday meal an ketun ahem hedi. Kitchen abang ke avelang. Oh, boundary wall. Lapen boundary wall avelang. Pen la school hem la ting ta, ting ta heno lap arve lilap nang na katheklong. Oh, ting ta ene heno enlo, lapuson. Te osomar ke student ke nangbat bom ma, ma nangjum bom ma? Nangbat bom. Nangbat bom dei. La rong isi tebok terai ma, mate akhelo pen abang mada? Rong isi tebok terai. Arleng osomar det ke dei. Arleng osomar. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.